A ki, amoin ? Ah, banna. Tout la bann. Ah, osi, si ou vé ékouté. Hein, ou koné in afèr, ou i pas dan ti zafèr la, hein, ti kab de, kan ou va shé ou la. Le pos, hein ? Le bobo. Ah, le bobo. Asé, sa. Alor, kan ma vni isi anlèr la, moin lavé lintansion de rakont in ti zistoir de pèsh poison anba bor d'mèr. Mé, kan ma ariv isi, kan ma la vi sé gro truit an boi atèr la la, moin la trap mon zistoir, moin la port ali laò Hell-Bourg. Moin la plas lot afèr laò, é moin la rakont ali konmsi ke lété laò. Alor, in boug, in boug Salazie mèm, li sa la pèsh, li moukat pa la. Li sa la pèsh, la pèsh truit. Li ariv laba, li oi na déza in boug instalé, mé non, le boug navé déza in pilon poison konmsa a koté de li. Ah, li di, bin, zordi, la pèsh lé fout bon. Li avans, li lans son ti golèt. Li èspèr, li èspèr, li oi le boug i lèv inn par inn, i fout laba, inn par inn, i fout laba. Ali, rien. Li aprosh koté le boug, li di, mésyé, éskiz amoin déranz aou, mé out golèt la, sé in golèt koi sa ? Boug i di, in ti golèt banbou. Ah, bon, bin, mèrsi bien. Li sa asiz sa plas laba, mé li osi, son golèt, sé in golèt banbou, sèr. Li rofé karé a koté le boug, li di, mésyé, ou va dir amoin lanuiyan. Mé, hein, le ti krin la, sé in niméro konbien sa ? Le boug i di, sé in ti krin 70. Hein, ya, sa va laba. Ya bien, hein, mésyé, di pa mi machin, hein, mé le zamson, le zapa, sé koi sa ? Ébin, mé mésyé, bin, le ti zin niméro 20, mèt lé dé koté, ou gard parèy. É le zapa, sé ti morso de pin 4 èr la. Li di, bin, ta mèr. Li di, mésyé, ou va dir moin lé zalou, mé akoz ou i gingn, moin mi gingn pa ? Ah, le boug i di sa, mé, di, mésyé, alon shanj plas. Le boug i di, bin, si ou i vé. Le boug i shanj plas, i pas laba, li, li pas par isi. Dan son kèr, li di, ou pas laba, ou, moin tonm dan le bouyon la. É anvoy la golèt dan le fon. Li atann. Lot boug, lot koté laba, ou la bouyon de truit la volé su sa golèt laba, li blok mèm, li. Ziska zouma i lévé. In dégré, le boug la pri in kou la kolèr. La ariv an li, la di, mésyé, éskiz amoin déranz aou, mé la lé pi bon. Di amoin, sé pa in sorsié, sé pa kosa, mé nana in afèr andan la, biensir. Le boug i di, néna pa, kamarad. La di, ma di aou lafèr. Solman, di pa sa pèrsone, zamé pèrsone, hein. La di, le matin, kan vi révèy la, koi vi fé an promié ? Boug i di, mi rouv mon zié. Èske kouyon, biensir, ou rouv out zié pou lévé, mé apré ? I bros mé dan. La di, oui, mé avan de sort su li, na poin rien a koté de vou la ? La di, mé al fonsé apré dormir. La di, bin, sé la zis rézon, mon noir. Sa, kan lé sho la sou la kouvèrtir tout la nuit, le matin, kan vi révèy, na poin konm in ti brouyar, in ti nuaz la dsi la ? Le boug i di, ma zamé romark tousa, moin. La di, bin, zistoman, mon noir, ou i rak se ti afèr la, ou i pas sa su out zamson, ou i fé rogardé, tout mé truit sé ti mal. Le boug, sé sa listoir alor, hein ? Bin, ou la bien fé di amoin, mi promé aou, mi di pa pèrsone. Ali, le boug, li trap son ti poison, mon Dié, kèl ti poison li vé gagné ? Té in ti truit, i dizé, ou noré di in gro bishik. In gro sèt sa. Li sa sa kaz avèk, li ariv, la fanm i di, gard mon poison. La fanm i di, mon noir, ou néna in bon vèr, sa, bon, hein. La di, hein, mé kas pa la tèt, domin, shéri, mi promé aou, Alfonsia, domin mi gingn in voyaz poison. Ali, li atann le soir arivé, li sa dormi, mon noir, li mont son révèy. La di, domin matin, 6 èr d'matin, mi blok aou. Mé le boug trakasé, 4 èr d'matin, li lèv in kou, li di, mon Dié, kèl èr i lé ? Pankor lèr. 5 èr d'matin, li lèv in kou, mon Dié, kèl èr i lé ? Pankor lèr. Mé a fors révéyé, révéyé, révèy la soné, le boug la pa tandi. Toudinkou, li avé in ti réyon d'solèy, i shatouy son zié, mé li lèv in kou, li di, ah, mon Dié. Li la glis koté konmsa, pi d'Alfonsia. Alfonsia fine lévé. Li di, bin, sa, mé li sékou la kouvèrtir, li éséy bros, bros in pé dsi, glasé, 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 épi rien. Li di, bin, ta mèr, li sa dan la kuizine. Li oi Alfonsia apré prépar in pé d'kafé, sa, oui. Li pran son koté la, li fé, ah, fanm, mi di Antoine, ébin, é kosa i ariv aou toudinkou ? Ah, non, rien la. Li rovien, kan li rotourn, li résèr, aprosh koté, li rovien in kou. Ah, Antoine, mé ou lé dané ? Ébin, ah, mé non, mé moin lé pa dané, moin fé in ti pé d'kafé. É oui, sé bordé, di, té, mi résèr, pran in kou, li pèt. Ah, mé sé ta mèr, bonom. Antoine, solman, mèrsi, va. Antoine i di, bin, mi sa la pèsh alor. Mé li di, ékout, ma réfléshi. Ti Foblok, la sirpriz, la fason k'i lé la. Li va fé konmsi li sava la pèsh truit. Mé mon noir, li va kashé dèrièr kuizine, li va éspéré. I fo lokazion i prézant. Mon bonom, sé pran sa golèt, prépar son ti bout pin, son zamson, tout, mèt ali dèrièr la kuizine, di, moin lé parti, in. Li sava, li sif, li, in. Li sif, li diminié lo siflé, fé mézir, fé konmsi li lé loin. Oui, dèrièr la kuizine, la mèm. Li éspèr, li oi la fanm i trap in gran marmit vésèl, sa déor laba. Laba, akoté ousa néna in ti robiné, laba. Madam laba, i di, oui, ou té la, ou ? Alor, la fanm i poz lo ti robiné té in pé atèr. La fanm i poz la marmit dovan lo robiné, é koi k'èl i fé pou lavé, in ? Bonom i di, mon Dié, bann zokazion konmsa, mi gingn pi dé. Li avans, li avans, li avé in ti pié d'mang, té mèg konmsa. Sé pa koman lo boug la fé, la fé in kou konmsa, kash dèrièr. Li ravansé, li avi in gro galé konmsa, li robord dèrièr. Té, kan li ariv, li di, mon Dié, fé k'i tourn pa, la fanm, in. Li di, mon Dié, fé k'i rotourn pa, si i rotourn, i gingn pa d'poison. Li avans dousman. Li avans dousman. Té, mézami, lo kèr, sa i baté, la shemiz, mashin, déshiré. Li avansé, li avansé, lé zié i briyé, saliv la, sa lavé pi sa. Larivé, la fé konmsa, la fé konmsa, di, mon Dié, mi sa gagné, mi sa gagné, kan li la fé konmsa, la fanm la fé in kou. Ah, monsieur le facteur, vous êtes de bonne heure ce matin.